Apa? Don't touch me. Iya, nak. Sakit. Batas. Mangaran kusira Begawan Balang. Duaning Palungguh Ratu sampun pasang. Punika taler sampun polih Palungguh Ratu. Wariwus. Pangarang sukitanang Sang Hyang Birawi. Om Bang Bang Bhairawa Yenang. Jati. Om Jari Kanan Perut. Wah, wah, keju. Ayu muan makasih. Terang, terang, wah, ikanang. Samangkana juga sulem ikanang trena treni, ukirna akeketaning jaruaki ri kanan sepuh ilanira Begawan. Wali waranku mirai. Mangkana juga sisianku Nila Keling. Swastiastu atur titiang. Singgih titiang Ratu, aksi sembah pangabakti titiang, anu ngoncang Om Swastiastu. Riwus katarima. Sembah pamulih mariang yang sinembah. Ai, isi semua. Ni deleng-deleng kena ri tuas di kanan sira Ramya ya Guru. Yan anu mara wanten ing mara pangulun setra. Lan kadiang apa katon dira? Hyang Birawi. Sayuwakti pisan, Ratu. Klinyang. Singgih titiang Ratu. Yan anu mara wanten ing catus pata. Kang kadiang apa kata ini? Anggo titiang ngantenang sumedal Cokor Ratu semeng sakadi mangkin. Yén rahan titiang ring catus parta. Yogya. Kadi catur muka Ratu. Hyang Hyang Betara Brahma. Sayuwakti pisan. Anggo titiang ngantenang Ratu. Ayu kita muji-muji. Duh kapan titiang memuji-muji Ratu? Titip purun titiang Ratu. Ning luir kadi kasirating tirta pawitra. Kebelah dening asta pungku dan acarya ri kanan sira Begawan. Sayuwakti pisan Ratu, yén dados titiang uning dados parekan riki, yén dados titiang uning napi né mawinan Ratu? Ri sesukating bapa tera sang lalu. Inggih sayuwakti. Nyiwi nyat pada setata nunas ajah kapining Ida Hyang Bhérawa. Nglarang ring sajeroning cantara Bhérawa Buda Maksa. Saluir ring sajeroning pamargi, pamangan, panginum, kunang rah. Makejang teh tetuekné pamarisuda sida manadining manusa ané madan suku. Sangkaning pasuécan, sangkaning wara nugrahan Ida Hyang Bhérawi, sira Begawan Barang sida anyupan marisuda sahananing jagat Tribuana. Titiang, Mbok. Patut pisan, Mbok. Duh, Ida Kalintang Suéca, Mbok. Liu nak ngraosang klinyang. Sing ditu. Da malajahang Bhérawa. Da malajahang Buda Maksa. Mapan kang sinengguh bisa ngeliak. Renga kena. Ana rwa bhinéda mara wénten ing jagat raya. Ada jelé, ada melah, ada iwang, ada patut. Yo, sing dadi palas, semua luwung kelawan sedih, terus genep masih ada. Ada dharma, sing ada patut. Kening liak. Yén sing ada liak, sing ada nak ngraosang ané madan dharma. Yén sing ada jelék, sing ada nak ngraosang ané madan luwung. Ulian jelék luwungé matongos. Kéwala disubané luwung bang bisa ngaba ané madan kapatutan. Yén suba maparilaksana luwung, pang seken-seken maparilaksana luwung. Yogya. Titiang pinaka sisya marasa gandhi. Aji Cantara Bhérawa, Buda Paksa kang kinarah. Mula gegelarang Sang Hyang Siwa, rikalaning anyukti rupa manadining Sang Hyang Kala Ludra, matemahang masikian kalawaning Hyang Bhérawa. Oh, né mawinan, Tama, yén suba nyang sikian itu utama. Sayuwakti pisan, Mas Ira, nembe orang. Sayur dini lagu Mas Arya aja. Tapi dia icén nika margiang. Sing dadi limpas, Ratu. Mapan sira ya guru, kalawaning jeng ingandika. Ana lungguh mara wénten ing Sétra Gandamayu. Apa té ané ngranaya? Napi né mawinan punika, Ratu? Wiréh sangkaning ngrasa prihatin raosang malu. Duké bapa nglalang buana, kema mai ngalih ajah-ajah. Kanti né bapa ngentas ané madan pengulun sétra. Liu ada sahananing jin sétan dedemit gamak. Liu ada atma kumaliki roh-roh gentayangan. Yén dados tiang uning, napi né mawinan roh-roh gentayangané punika, Ratu? Wiréh dugas ia ngalih, dugas ia mati. Makelo sing kapradéka, kapining warih peti sentana matanem bas makelo. Aduh, mani jero gelah kok. Yén suba mati bas makelo matanem lah. Lén asal. Ningsang di pertiwi bas makelo. Ningsang di geni bas makelo. Ningsang di toya bas makelo. Duh, té mawinan. Duh, né mawinan. Kasuén-suén Sang Hyang Atma dadi Atma kumaliki roh-roh gentayangan. Amun bas makelo mbok sing abén, bas makelo mbok di pertiwi, sing abén-abénan ya perti sentana, bisa dadi uma apa dana pisan? Maliki dah. Atma kumaliki. Malika aku. Roh gentayangan, konyang mbok ganggu tau. Yén masih mau pingsan di geni, sing masih dadi bas makelo. Dah bas makelo, kan puan sama awaknya. Yén sama dengan perhatian yang jalan. Wenang kapradéka, wenang kakaryanan upakara yadnya. Yadnya lanturan. Wiréh lacur i perti sentana, uliang kangen rasa bapa kelawaning sang ané madan Kelayu Sekar. Sayuwakti pisan. Sira ya Begawan Barang, aweh panugrahan Hyang Betari Durga. Anglukat anyuta mala mapradéka sahananing atma, prasida nyujur moksateng jagat iku. Yén umpamiang yén mbok mani mati, bas makelo nyén sing ngidang perti sentana mragatang yadnya, nengken ka ngabén, nengken ka napi patut bola-bali, né. Ida ané ngicén pamargi sané sangkaning ada, sangkaning ada upakara pangabénan sapuput-puput ring tengahing sétra. Sayuwakti pisan. Né masih madan mayasa kirti, né masih mané madan mayadnya. Mayadnya sing ja ulian banten gedé. Mayadnya sing ja ulian iraga surya siu. Di tengah sétra matetulung, kéto masih ané madan mayadnya. Sing ja ulian banten gedé, nyentuh dan mayadnya, mbok sing ulian surya siu masih to. Tapi pernikahan wau patut pisan, to. Bali wara. Bani ni Ratu nedoni sampun raris nyabahin pawacana. Tapi wénten malih. Dan niku tak baos niki baes yang akan dijaga. Ya, yan koning mangkana. Yatna, yatna pingandika, pascat akana ikanang pohoman. Adadali, amangan, anginum punang rah, marwananing sétra gandeng. Loh. Ijo janggo. Anu suka main bukan ini kakak besik. Sampun polih, Bu, man, temo. Jani jalan kaki-kaki, dia kan semakin seluar tadi. Yadnya yadnya pingandika. Sargaping sarwa sarana diparaya sida sadu sudaning patitaning jagat. Anyupat parawateking sahananing wong manusa pejah marawantening sétra gandum. Singgih, singgih, titiang wantah sairing Ratu. Yogya. Penahan, penahan amal teman. Dados malih masana kan? Lengaken ri soca sira ramya ibu. Ya. Ang, ang, ong, ong, rang, rang, reng, reng, rong, rong. Luwih kanang. Japa mantran sida ong bang bang. Bhairawa. Kita ahuh sang atma. Apan sida kaparisuda dén sida. Begawan Balang. Sida kita nuju marawantening marga sanga. Ya. Para waduan-waduan bala menika Sang Hyang Cingkara Wayu. Cokor manik Sang Hyang Serat Bumi anika. Wapan. Sira Sang Hyang Atma. Kaparateka dening sira Begawan Balang. Sangkaning panugrahan ira, Hyang Betari. Sida wastu. Anuju marawantening swarga loka. Ah! Niki sisane ben gede niki tiang nunas. Ah. Bang, menek kesaktian jeg to kan makan mo. Suud dengan GFC. Muluk nyi ngamah bangké. Kadén sesai nyi ngamah bangkén siap, bangkén céléng. Ngan kiloné mahal. Nika bangké nika. Bangké masih to adané. Bang sing nyi musuhan pis ngani asal ada nyamoé. Nanem di tengah sétraé. Bang sing nyi musuhan. Lawan kenikmatan. Urung niki. Dua dia tanah. Kamiu parabda mara wontening jago becik. Ya, nak sangkep di tengah sétra. Hah? Nak sangkep di tengah sétra. Ya, nek dulu sangkep, Bu. Kabang, kabang, ajak kabang. Udah, sampun, sampun. Ajak udah lagi. Sik, dua, telu, empat, lima. Sik, dua, telu, empat, lima. Ah, matang rusak jak dulu. Rai. Ya. Kénkén latnya nyi masang penyengker. Kanti bani ada ngidang nembus penyengker. Ini berangkat buka micet kan ini enak. Sing kali. Oh, sekarang benar nyengker. Eh, pegat, wepi, makanya sengker pegat, jadi kami taruh terus dia. Di tengahing sétra. Nak sampun. Di tengahing latri. Wéh, nak mesti latri di pura ujang di sétra, oi. Nah, jadi sétra apa kata? Rai. Wani, lo. Ya. Enak kita tetanya lawan sira Sang Wau Prapta. Dados, Didiang. Takon, Nyi. Nggih, nggih. Aduh, sakit kuping aku. Siapa kandasanamu? Ring di. Ah, apa? Apa? Apa orang-orang? Jodoh, jodoh, pokok jodoh, neng, ayo, ayo. Wah, sampun nyinci, mau patuh, ya. Mana, bayu, jangan ada, jangan ada, tawang, dia melekat, mana, jangan. Apa? Peking. Takon dulu. Hei! Ini mau takon nih. Ini pecah. Tadi kasar gitu. Nah, bangsa palan aja. Iya, Pak. Kasarnya. Ya, akrab sih deh. Hah? Jadi akrab. Pas cang beli bensin, nih, tinggal kalau. Kira-kira, berarti kan sama ini, nih. Cang takon. Iya. Nyén umahé. Ijo ada nih. Buat penuh, takon sih. Benar. Tegas. Benar. Pertanyaan di SPOK nih, beli. Iya. Nyén umah nih. Nyén ada. Ya, ada. Leh, anjit. Sing belih nah, anjit. Oh, yén belih nah, anjit. Oh. Yén sing belih? Lanjut. Eh, jadi kena. Engken, engken. Nyén sujatin ini, nyén. Uling ijo. Uling pun api. Oh, gitu. Ah. Apang raga nawang sing gitu? Ah. Tiang nak uli bungut pon. Hei. Ini, ini lalu. Lalu nih. Lalu nih. Apa-apa? Eh, raga dak nawang nih, periksa. Ya. Men bo masalah periksa, Cang. Beli mundur. Lu mau buang metangah. Eh, periksa lu. Aduh, beli lanjut. Papat menyonyo cara bangkung. Ceraga. Ayo, wong coba pacukan. Montok, eh. Hei, lu apa mani? Becang. Beken, nang ada? Cewek, cewek. Apa cewek? Cewek tengah, cowok tengah. So cantik ini. Apa kali kai tengah sétra? Sampul. Hei, cai nyai. Hah? Ayo. Mirip ngapa ransel di muka pasang itu? No, no, ini this is dalang guling. Angginan di tengah sétra. Puniki tu Gusti Patih, ipun ajak telu meronda. Mangga apa galang? Ronda malam, niki ampun nang saya. Ah, awak niki ronda di tengah semua, weh. Betul apa bantal gitu? Ah, sing kasih mak saya bantal gitu. Ceraga. Iya. Iya, sing boleh. Wan, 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 wan. Mek, mek. Eh, la, la, la. Eh, la, la, la. Malahan ngapa lo kanji? Lo, lo, lo. Eh, yo, apa? Eh, apa? Don't touch me. Iya, udah. Sakit. Panas ya. Oh, lu masih kadang nih isi usah. Oh, lima nih. Ada cakap lain. Weh. Ajak lu lén punya sama kutak, sama kutit tepuk. Kau. Apa-apa bantal orang ini dah. Kalau boleh, sama kami jual nih. Eh, ada. This is a parfum 2024. Nickel B. Minyak kelapa piing. Sing, sing parfum, sing tapi. Pun pakai. Iya. Iya. Alah, ngapa? Pang sing mati. Hebat abang rasanya. Ikan, anehnya kagak masih ngomong, eh. Ya. Sanga tamiu wau prapta. Kang siapa dasa namanta? Kang kadiang apa kita gipih kapilayu? Dateng mara wanten ing Setra Gandamayu. Sira Begawan Barang pinaka pangamer-amer mara wanten ing Setra Gandamayu. Nah. Oh, iya, iya, nah, sebut. Agung inganika Sang Wiku. Eh, Sang Wiku saja kabaosang mapan maprucut saja Prabu. Nah. Ing ulun akan anu wani. Pakai sandalan. Pinaka tabing wijang tanggal kontang. Ané tolih iba tekané pang tawang, anel-anel puri dini di Medang Kemulan. Janapati ngaran. Sang Janapati. Mangké ulun atetanya kelawan inganika. Nah, jadi mau badeng yén matakon, jadi badeng, badeng. Nggih. Sang Wiku inganika. Dadi eta kita mara wantening panguluning segara. Aning tengahing latri. Jani Janapati matakon kelawan iba Wiku. Yo. Ngujang ada Wiku pesu peteng-peteng apa buin di tengah setraé. Nah. Mirip ngudiang di tengah setrané. Menawi itu kita nacak mundur dia. Iya, cemamirtanian kita. Alungguh mara wanten ikanang panguluning segara. Tumén biasané kuku-kuku malam lép ngedep peteng lemahé, di petengé, né mirip ada Wiku sing ngelah griya. Alon-alon medabdab. Ketara. Apa meneh? Oh, um. Sang Ngapati Janapati puingandika. Nami talugra titiang, ojan ring pawacanan Ida, sesuunan titiang, nah déwa, déwa Mahapati Janapati. Liwus katarima sembah tumamulih para wanten ing Hyang Hyang Sinemah. Nah, sembah Déwa suba nyén katrima ban tiang, ya Déwa. Mabener kadi saturanira sedepung pinarayuda nora dana singsa. Yén aliang tiang kén atepung makeber yén sing ada pelih buka saturan Déwa. Patut saja nika Déwa. Nah, lumenga kena. Mapan hana rwa bineda kanang jagat raya, hana kang kinalar swadarma lan swagina. Nah, kéné nah Déwa, pang I Déwa nawang tas-tas bébék, waduh, karnan I Déwa. Ada. Ané madan rwa bineda, ané madan darma, ada ané madan sing patut, kéwala kéné. Swadarman tiangé yén ada né dini. Yén raosan. Ada ané madan Wiku Grahasta. Ada ané madan Wiku Brahmacari. Ada ané madan wiku alang pasir, ada ané madan wiku saniasin, ada masih ané nyelaran wiku ané madan Bairawa Paksa. Wéh, wiku ané madan wiku ni kéto, Mbok. Apa begawan barang angelaraken tantara Bairawa sangkaning siniwi panugrahan Ida Hyang Betari Durga. Nah, ini yén Pang Déwa takasané nawang nah. Sangkal tiang ada ni dini di sétra tiang, gegelaran tiang yén kuat totonan Bairawa. Wenang ada, wenang ada ring wewidangan sétra, mapitulung rikalaning ana wong manusa pecah, asri lamun tan kapradéka. Mula dini mangkin genah ida-ida. Papan ida nak polih panugrahan. Sayuwakti pisan, Siniwi, ngenang ida sesuunan sané. Samangkana, atur nian sira Begawan. Wong aduh mucar sang macan. Iya. Bakat sing luwih. Bakat sing luwih tutur sang wiku. Angin. Dinaning mangké kita ngelaraken kaden ikang suwutamaning mon ati wiku. Iya, ngelaraken suwutamaning mon ati wiku. Wenang. Iya, tuh angayomi berkah jana sedaya. Bilih-bilih. Kita natan wenang alunguh marwanteni panguluning sétra ring tengahing latri. Ini nyengku. Ah, diku. Wiku. Oh. Darma wacana ada sing jam 12 peteng. Kaliwat, wani kaliwat. Ada tengai jeg paweh pawekeh. Oh. Ngaosang sang brahmana luwih. Patut ning ayomin panjang, oh, panjang, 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 biuta, oto jelék. Oto jelék. Yén alih cetek panca yadnya, manusa, buta, resi, pitra, déwa, apa mamitra yadnya? Nah. Dong wayah tutur beliau. Mantap. Oh. Apan inganika wus kasinengguh Sang Maraga Buta. Mapan Maraga Buta madue jati. Maca dija ngalih sertifikat lan pidanku. Tunjang sertifikate. Anging kita anglaraken dadi karang paksa berawa makada. Ni, Bu, ané makan-makan bangké. Bangké. Uyung bangké sing maan alih. Nah. Tungkul uyung. Lah, kaceng wista kita meran brahman. Ah, wista. Kecundut, kecundut. Yé, Danapati. Mirip bena sing taén ngepiting yang maca lontar. Ledakan yén mula sesananing Sang Angapatih ngayoming jagat Medang Kemulan. Dong muda kanti makelo, ada nak mati kanti makingsan di geni, makingsan di toya, makingsan di pertiwi, sing kaprateka kanti mapuluh-puluh taunan, sinah ia dadi atma pamaligi. Dong sing taén nyemetan lontar minab, oh. Ngraosang ngayomang panjak, kéwala kanti ada nak makelo sing kaprateka di tengah semoy, to kabaos raja, to kabaos Sang Angapatih. Ya done pola paling yadnya nak pragan, to korang raga dadi raja. Begawan barang, begawan barang ané ngemang sesari sing ada. Nagih banten ka Medang Kemulan sing ada. Kéwala sangkaning ngrasa sayang, pang sing kanti anaké mati, ngemangguhang neraka. Sangkaning Bhairawa paksa wi kagelar. Ada sing nyeneng ngemang sesari, ada sing nyeneng ngemang banten, ulian raga las carya dini ngaturang ayah, bener to? Dadi buta cuwil. Wah, bener. Yang apa? Né, Né, bawa né kéné-kéné sandang sing pilih. Antiana lumasuk Sang Hyang Kalantaka melawan ing sarira. Eh, apa, apa? Oh, kawan parang kita ya. Parang, parang. Jagating, jagating wani kita. Umatur kawan sira Candapati. Eh, bu barang bes liu, ibu ngelah barang, matanya, kanti sing ada penaoran, pengolem ke griya, dong cang muput dah. Lah, inget-inget aja. Né jani inget-inget dah, malu dah, bu barang. Kita rumanying marwanta di kandang pangulaning sétra. Nah, ibu jak telu né masuk ngranjing di sétra wewidangan Medang Kemulan. Aja. Dadia kita tan umatur kalawan sira Sang Déwa Prabu. Rumasuk marwanta di kandang wewidangan Medang Kemulan. Udah nyén cai ajak telu sing nyén ada ngorang apa, sing nyén ada minta izin kén Sang Prabu. Jelapan mai. Adi rasa cicing bisa. Oh, saja. Ini jelema sing bisa ngorang. Ngomong lah, kok pindah. Pindah mula dari Ratu, punapi mangkin liun palungguh Ratu. Terus kaos. Iya, iya, tuning mangkana. Ayo kita makué ajar. Enak pada pintona kena ataning sira krama. Lawan sira Begawan Barang. Yo, nyatu. Iya, kita pergi sejak. Iya, tuning mangkana. Wantah kena kan kaya apa perang itu? Jani boy dengan Ratu. Sing percuma nyatu ngajak né sing sepaham. Patut pisan. Dewa sang ucaraken buat baju pengasuh. Tahu sesat. Kali yang si, yang si. Belawi kang.